kuyamot nga inahan sa Diyos, ug inahan man usab nako. Hinumdumi nga kami mo mga anak, nagapundo karon sa paghalat kanimo. Diyos salve Maria, Reina Gracia, el Señor es contigo, y bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigaw po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Sa letrang A, anak na pinalanggan sa Diyos nga mahal, pangayuang bulahan ng kaluoy, aron ang wadangat ang pasaylo sa among mga sala. Diyos te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo, y bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyaw po kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Sa letrang R, Reyna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang kadalagman sa kalibutan, ug duwasa kami gikan sa mga kamot sa among kaaway nga mauayaw. Diyos salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo, y bendita tú eres. Akong kay nga esposa sa Diyos, kay Espiritu Santo, matagi kami makasasala sa imong mainitubong ba, aron ang usab kay kahatag sa uban. Diyos te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo, y bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siya po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Sa letrang A, anak na pinalanggan sa Diyos, matagi kami mga makasala sa imong mainitong ugma, panabang aron maangkon namo ang malipay nga dayon uban kanimo ug sa imong Kristong anak. Diyos te salve Maria, llena eres de gracia, Hinay. el Señor es contigo, y bendita
Dito na ka. Ito, mamila. Las flores. Ito ka, mamila na ka. Y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyapo mo kami makasasala, karoon sa oras sa aming kamatay. Amen. Palihog mga lupot. Paghalat sa mga bulang na espirituhan ng La Maria, O Maria, matahong naman, na nagpapalimpyot ka sa kahumod sa imong mga virtudes, nagalaot sa imong atubangan, o sa paghalat sa mga bulang na espirituhan ng ining adlaw. Aron among itanong sa among kasikasi, kung imo pubuhan sa imong Diyos ng grasya, aron moturong, mabuhi o matubo, ug mamunga sa imong mga maayong buhat, o sa katapusan, mayayagog kaligtanan sa mga kalipay sa langit. Uman kanimo. Palihog